Díochait a d'urbhla. Nach bhfuil an amsir go díal fad faoi láthir. Tá súil agam go bhfuil tú ag buint tatnamh as an ngrian. Tá ton tasa siúla gcuin in éireann. Agus cé nach bhfuil sé róthe, tá sé firfa. Ghalthach an ghrianú. Cén sort rudaí tipiciúla a dhéanamid nuair atá an ghrian ag sailsiú? Well, fan go bheici tú. An saléad saoire. Nuair a bhíonn sé róthe rudaí te a ithe, agus bhailít rud éigin uair agus éadrom a muig faoin éir sa ghairdín. Cúpla slisne beag líomháis. Rolta nóí, bhreite, trátí, duilleog letíise, scalún bradach, cáis lisnethe, nó grátáilte. Ó sa caint sin, níor thuig mé riamh an phrása ceaparí uair gheartha. An bhfuil siad uair iad hain? nó an bhfuil siad uair gheartha amháin? Cadala, slisní cúcamar, méanáis, nó níos fearr, coleslaw, beatas, agus sin é. B'éidir cúpla crispa an taobh, nó arán agus Má hiamíd an orpach lenar gheaparí oscailte. Lai picnic an trá, nó hiúlóid. Bíonn sé níos éasca. Flasc té agus bara snack. Pacatéto agus ceapara cáise agus ballymaloo. Dhéanann anlinn glyn vlasta agus thug mé ballymaloo relish éir. Níor díal mé é. Ní cheapam go raibh sárú patanna I gceist. Má bhí, túair maithúnas dom. Bíonn tromach ma amuig. Ach nálaigh an tromachú a chuinál dul amach. Imi leat, aig leat. Tá cuireadh le piocha, tá farraige le snámh, tá cairde le déanamh. Ceapam go bhfuil an saoire seo ag cuirí gluimhne dúin na saoirí éireannacha fadó. Gan smuoinmh cheacéad báistí a chahabh sa char ribh lá a muig faoin tua. Go mara tú gach lá dead a héal. Cad atá uat don saoire seo? Cúráin, uachtar gréine, hatta gréine, uachtar roche, barbecue, tíléine, bucéad agus spád, paca cartaí, caravan agus céimena dausa géalach, tagart Father Ted, leabhar ma, culla hnáva, ruthair, cúpla árán má tá tine chnámh. Cearcalar, tá meid rith lom héanais. Caithí go bhfuil béim ghréine agam. Grá mór, Molly.